Kha hi malum mong zangbiya masārarmara. Hello, sanaobing. Aja kharli yaothi sida zatlei. Arui Kharathei rongli zatlei, Kharathei. Kharathei hi yangla. Tarākha suiteira. Kharathei aja kapai ani mathei. Suita angkana. Shayang ruma. Heba de. Hei, khuireila. Yangshimi chungnai dam thak samang wa thurku. Otla da tiong mai sat de kha khamathā lim zang thur hila. Avula kahak cham thim de ve. Yang. Oi ha? Ai kahak ngol chang sai sa ya. Pan thi na. Pang mu la ba thi se le ra. Khuili shuka rim mangsa zatlei ishi party bing ya za. Rali ot sāphok haira. Ina thingrongli pamda lei, khuiyangda lei. Lei ot cha kham sāda lei. Khuili sugar mi mangvai semda lei hi. Pakataora, miaora. Party chi pan kapaora. Kala, khena pan. Sugar kichia kasang eri. Arui khuilaga khuili mi manghaora. Arui hili haimihaoki jin ishiwui hi sugar hi. Ui, zingham kasāva yu. Hi full protein. Chalo. Tight sālei. Matatungwui tarā eina pheisangda lei. Ing sālu. Tai sālu. Honey dish. Si, si. Adang khara chila khara leiya. Ningla chipam thara buna khara ba chi khuiyo no. Asing haita leida khara ba ina. Asing tamira. Hey. Thingrem mangrin da ri, ri mi mang saida kasan hi. Thingrem rin si cha. Masāmimara hila. Aruiwui khui kengailāk sāli. Thingrem ara thing haongkanai de. Thing maleimada khuila keshilāk haira. Ha? Oh, ma. Kathi khori ya. Thing haongkanai thingrem lam leithura. Chungaina ara shukoin mangnao kakhuila. Khuishai masamphangda. Khuili zangbuilaga thingrem mangkhavai, sugar rem mangkhavai. Chumang sile da hai shi ya. Ai, chai ri khin tamre. Ai, churvai ka, makhangka limre. Ngar se khini. Mai mir. Honey laki. Ya ha. Ngai la shi. Yare. Atang eina nopmeiga shimei marawe. As mi chaje ma khuijingrang ya. Kachipa zangda leila. Oh, pokcha sangla, mukhungla. Cha. Poksa ke khungna ke, kam pi sa ke. Machurwang ai pam le mai de. Pen dom sa ning la. Kupai re. Kahao isai tang lang na ka, kanna pore. Yala. Kai se kap se. Atung e, mai ro bai. Tas lang ya si. Khutan hi chum kili haora. Arma va khuira chieina khutan hi first kangsaki jini. Thāda. Khutan hi kaire chieina next athum ngalāngda rāphok haora hili. Shimrik eina shukra hasangmeida. Khuiva khuipamda lei. Khui sāshida hi. Teo sāshida phrakta lei shi hi. Khui dress kasang darkar sāhaira. Khuiva sāshida ra khui dress sanghaira hi. Ara hian sāhaora. Khuireina pharikla mazangmana hi. Rāshili khuiva khuida lei chi. Khui sāshida pai maleithura. Ara hili khuiva khuiraira. Nahāngsing khuiva chi. Chi akha khuira phokhaira. Chi hi malum mong zangbiya masārarmara. Arila ahamliva kapai maningchokla khuiva. Thāda ishina khui dress sanghaida. Kateo kathāda komda sāda khaleina. Wait, da rāpharik chi. Kachila arihon kasā phokhai ko. Ache khutan ada khi tamra. Khutan li tai ka khim thalimra. Kha sugar chi, kateo kashima de wo. Ba lia kahar, kahar mix sāmi kai no. Tungli pai fu zat lei chi. Ara thingri, ara chi chimkhaida, arali pai fu zat lei chi. Unger. Next marani lu. Oh, mungrong lu mo, hiti tatsu lu mo. Just khalat le, masak le. Yam tham yau re jo. Shi kha try khuisi ya. Ariva khuiva kathum khuirāra lei hi. Riksālāka hi, khui dress sanghaida thāda teomei kha. Ringda kasā tuina. Achi. Khuiva chi. Ara ishi rāva kachili sanghaora. Singbamra yo. Chālāk eina kaira chi. Riksālāka hi. Khuireina kapharikla. Ya, kazālāk kahai masamkhu shingra. Aja ishi main road lo, hipai ning reoda lei hi. Nai tum apai masāshilāk kakhuira hi. Matila. Chaira cho mati kare. Ngairon, ngairon da yangman sa hi. Khui abuk, khui kathum ngaira, ara khani pamda lei. Sugar ra fu hai ngai ni. Zingroira ya. Khui ot sāmi khavai sāmise he. Ai shi. Zat ungzākhavai luiramli ungra. Next video li samphangnaosa. Bye bye.